Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ tĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 13 mwei wa 10 na mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũmũkanisye President William Ruto kwenda kũaany'a ngwatanĩo ya ũlei, aimwĩa kĩĩ kĩitonyekana na kũmũthingĩlĩĩla President wa term ũmwe. Eatĩanĩte na atongoi angĩ mũlengonĩ wa ũlei kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwea Kirinyaga, vala nake Gachagua ũmũtũlĩle mũtĩ Ruto kumana na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. Meshack David nũtũmbanĩisye maũvoo. And that is nature. Ũla wĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatavya mũsumbĩ Doctor William Ruto kana eno mana kwenda kũaany'a ngalĩko ya ũlei, nũndũ kĩu kĩkatonyeka, na no nginya ethĩwe mũsumbĩ wa term ũmwe. Sababu unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. You will never separate Kalonzo from Riggy G, from JB Muturi, from Martha Karua, my twin sister. It is not possible. Don't waste any effort because it is in our blood now. Hili jambo la one term ni kitu ambacho ni lazima kifanyike. Hatutauziwa uoga. Mimi nilikataa kuuziwa uoga. Kalonzo waneena kĩĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Ambassadors of Christ Church kũya kĩlĩo mbungenĩ kya Mwea kaũndĩnĩ ya Kirinyaga, vala eandamanĩte na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ta Rigathi Gachagua, Martha Karua na Cleophas Malala, vala Gachagua wamũtũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwondũ wa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase two executive jets and eight helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings when our children are at home. O kavindanĩ kau, Mwandu Martha Karua, mũtongoi wa kyama kya PLP, nĩwaweta kana nĩvatonyeka Mũsumbĩ Ruto akethĩwa aendee kũvanga maũndũ matonya kũete ũvungũlu wa mũuo va nthĩ ya Kenya. We want to know whether it is true or not that you are training militias in a certain forest. We want to know whether you are graduating the goons that beat people up during demonstrations to become a full-fledged militia to attack people because you know Kenyans have decided you are one term. We also want to know exactly what is happening. I have seen a video, a lady from Mandera complaining that ID cards are being issued left, right and center to our neighbors from Ethiopia and from Somalia. We have no issue with any Kenyan getting an ID, but it's now the people of Mandera complaining that in a few years they'll have been pushed out of their home by foreigners. What exactly are you doing to Kenya, William Ruto? Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Kiwa David. President William Ruto nĩumĩlile kũtinia ũneeni wa mĩtũkĩ ĩtina wa kwonekana na ũla waĩ seneta wa Baringo Gideon Moi, akĩweta kana ti we weka, ĩndĩ nũmanthanĩte na ndongoi kauta kĩeleelo ne kĩmwe, kumya nthĩ ya Kenya ũkyanĩ na kũmĩtwaa kĩwango kĩngĩ. Aneeneie ũũ ũthaithinĩ wa ũtanĩa myaka 70 wa kanisa wa AIC Ziwani, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũnũkũelesya. Yĩ kũtanĩa myaka 70 ya kanisa wa AIC Ziwani vaa Yestarehe Boys mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tukimtazama Yesu. Na ũmũnthĩ mwini nĩ President William Ruto, na wathi ũla wendete nĩ ũla waũtũmĩte mũno nthĩnĩ wa kambeini syake. Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe. Na vaa savalĩ yake akĩelesya kana ĩnaĩ ya kũmantha ndongoi kũmanya ũndũ meũvetanga Kenya kuma nthĩ sya ũkya kana third world country na kwambata kĩwango kĩngĩ. Ruto easya kana nũneenete na ayumbe mbee wa ĩlungu ya 80 ĩũlũ wa 100 ya ambunge ma Kenya, akĩmaelesya ĩũlũ wa mũvango ũũ na ti mo me oka. Nũneenete na ndongoi ingĩ ta ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, vamwe na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na ĩndĩ ĩso yĩthei Gideon Moi, na aelesya kana ndekũũngama, nũkũendeea na kũkony'a ndongoi ingĩ ĩũlũ wa mũvango ũũ, ũndũ ũla ũte na mũyo kĩndũ ngalĩkonĩ ya ũlei. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Nĩwasya kana Kenya nĩtwĩte yĩ na ũkya kwa ĩlungu yĩasa, na ve vata ya kũkwamũka na kũsonga mbee, mũvango ũla ũkũweta kana ũvanĩĩe kwĩanĩw'a nthĩnĩ wa myaka 30 yũkĩte. We have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055. Nĩwamina na kũvũthĩĩsya ala wameta ta athoma kana ala mataĩkĩĩaa ndeto syake. Na mimi naomba Wakenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi, tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. Mimi, I want to tell you, the people of Kenya, we have what it takes. We have the ideas. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Wa ũlei mwavulĩnĩ wa United Opposition no ũendee kwĩtũngĩanĩa vamwe na kwonany'a ũũmwe, ateo ĩveva ya itulumo no yĩendee kũnyungĩa ngwatanĩo ĩno, na ĩla atongoi mayo methĩĩtwe mailũlũmĩlĩĩlya President William Ruto ndakomaa aisũanĩa ũndũ wa ũvunzũanga ũũmwe woo. Wakatano ũvĩtie, ũlei ũnakomanĩie kyathĩnĩ kya NDC ya Wiper Patriotic Front kya ũmũtangasa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka tawe mũkiti woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027, na vala ateti aa onthe manavikie na kwonany'a ũũmwe mũnene ateo e ĩkomanonĩ. Kĩvathũkany'o o mũthenya ũsu, President Ruto anaĩ savalĩnĩ yĩ mwanya kũmwĩvasya mũtongoi wa KANU Gideon Moi kũlika silikalĩnĩ ya broad based. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Mwandũ Vinya aineena na athaithi ma kanisa wa AIC nthĩnĩ wa Ũkamba wa Kathiani, aweta kana ũtongoi wake ũiĩte mbee. Kuna wengine wameanza uvumi juzi, eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park? Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjue ya kwamba mtangoja sana. Hawajui kunaye anayepeana majina. Ũteti ũleinĩ nthĩnĩ wa United Opposition wĩ na maseso maingĩ ma kwĩvithĩlana na mwĩkĩanĩsyo wĩvithanĩtye wa ndeto no ũendee oyu. Mĩkinangano ivĩlanĩ kĩvathũkany'o maũnyuvaninĩ manini ala mokĩte ta kya ũyumbe kũya Malava no yĩendee. O na kũtw'ĩka ateti onthe mũlengonĩ ũũ maendee kũlũmĩlĩĩlya ngwatanĩo yoo, yĩ na kĩeleelo kĩnene kya kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. People who say that there would never be one term, let them just wait 2027 and see what will happen. It will be one term. Harambee! Harambee! The resolution is Vau ĩtinanĩ, Fred Matiang'i, na ũla wĩ nthĩnĩ wa kyama kya Jubilee, na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua manaĩ na ĩvinda yũmũ kũeleanwa kana ona kũkomanĩa kyathĩnĩ kĩmwe kwa vamwe na kwonekana kũlũmany'a mo ene wandanĩ. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. No leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. There is never going to be a time we will not have difference of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. That's why we are Kenya. That's why we are in this wonderful country. We are blessed to be here. You know, we have this country where a multiplicity of political perspectives exist. Na ĩtina wa mĩthenya kauta, aa elĩ mesie ũkomanĩa nthĩnĩ wa ĩkomano ya makili ma aatĩĩi ma kyama kya Wiper kyathĩnĩ kya NDC kĩla kĩtwaiwe vaa mũsyĩ Nairobi Wakatano ũvĩtie, na onthe kũlũmĩlĩĩlya me ũleinĩ nginya mũthya. Building an opposition or a coalition is a journey of alignment and coming together. We will be together in spite of our differences, not because we don't have differences. We will work on this together. It's a long journey that we are determined to walk together. The goal we have is greater than the sum total of each one of us here. Farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu anaitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Hii ingine yote ni punda. Si ndio? Mimi nataka nitayarishe viongozi. Wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na urais hawezi tafutwa ukiwa nyumbani. Urais unatafutwa tukitembea kwa wananchi. Ĩkũlyo thĩna na yĩthĩĩtwe kũkonya mwanya wa Jubilee ũleinĩ na wĩthĩanu woo ũtetinĩ ũũ wa ũlei, ĩtina wa mũtongoi woo Uhuru Kenyatta kwĩthĩwa onekanĩte ũtheinĩ mavinda maingĩ aithekany'a na President William Ruto. Aingĩ ma ateti nthĩnĩ wa United Opposition meonekana kwĩthĩwa savalĩ ĩĩ matw'ĩte sila kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe wĩna maso ma kũkomboa nthĩ kuma mĩnyololonĩ ya silikalĩ ya oyu. Should the United Opposition pick my twin brother as the flag bearer, I pledge to stand with him to the end. And should the United Opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Muungano wetu, ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais na flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono. Huyu Kalonzo huyu, Kalonzo huyu. Huyu. Grace Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa, ndio ushindi itakuwa. Kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kiondo. Ile nitafanya campaign mara 10. Harambee! Matiang'i na ateti ma Jubilee me kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Meru wikendi ĩĩ, vala malũmĩlĩilye me ũleinĩ ateo meenda ta kyama manengwe ndaĩa yĩanene na syama ila ingĩ mesanĩ ya mĩsolo ya ũteti wa mwaka wa 2027 ũtetinĩ wa ũlei oyu wĩ nguma wa one term. Hawa watu mimi nawajua kuliko watu wengine, mimi mnajua. You don't know these people. I know these people very well. How can I work with them? Mtu mwingine ameandika jana, eti niende kufanya kazi juu na nani? Huyu hata sitaki kutaja jina yake. Kufanya kazi, mimi siwezi kufanya kazi na hao watu. I know them very well and I know the stuff they are made of. Ni watu ambao you can't work with them. Their attitude towards public service and public resources is one you can't tolerate. Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, viasala wa kũtata kwaka silikalĩ ndũmu ya broad-based mbee wa kĩkũngũ kya ũteti wa mwaka wa 2027 no yĩendee, ĩtongoew'e nĩ President William Ruto mwene. Myei kauta ĩtina wa kũmũete mesanĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga, yu President Ruto nũsembie Kabarak na kũmwosa mũtongoi wa kyama kya KANU Gideon Moi, na ona mĩvango ya kwĩkĩa saii wĩw'ano wa kĩũthũkũmi wa KANU na UDA nzĩanĩ. Gideon Moi anasyaĩĩw'e mũno nĩ ateti ma ũlei kwĩkĩa vinya ũteti woo ĩlembetanĩ ya Rift Valley, ambĩĩsye na ũtetinĩ mũnini wa kĩvĩla kya ũseneta wa Baringo, ila syonthe oyu iteĩthĩwa itonyekana ĩngĩ. Mimi nimeomba ya kwamba I need more hands, we need broader goodwill, na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikishe ya kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. Hashtag the last man standing. Umeona hiyo? Na picha inaonyeshwa. Tukiwa State House, I think, Fred, you remember, we are in State House, Mombasa, before the election in 2022. And there's that clip, we're all standing there with our brother Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Weta, Mudavadi, Gideon Moi, we're all standing there. We're all going to stand. He's not going to be the last man. How many of you are ready to stand with the last man standing? So nyinyi watu ya Kasongo, mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, mnaweza kutafuta mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi? Muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu. Huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũwetie kana ũtongoi wake nĩwiĩte mbee mavata ala mavinyĩĩte ene nthĩ ma kaunti yake, ĩndĩ ti mĩlati ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, mĩlati ĩmwe ĩla amwe ma ateti methĩĩtwe maiweta tolekeleeletye. Aineena kanisanĩ wa AIC Ithinu, Mwandu Wavinya awetie kana amũika ma MYS ala manaminie movundĩsyo nĩmekwĩthĩwa mayĩkĩwa ngovia na ũnengwa syĩndũ sya kwĩyendeesya. Ĩngĩ, Wavinya nĩwendeeie kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kwonany'a ũkũmbaũ na ũtw'ĩĩka ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yĩĩ wĩ mwanyanĩ wa mbee vyũ kũnengwa kĩvevelo nĩ ngalĩko ya ĩlĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Brian Mwendwa na maũvoo. Mwandu Wavinya aineena na athaithi ma kanisa wa AIC nthĩnĩ wa Ũkamba wa Kathiani, aweta kana ũtongoi wake ũiĩte mbee mavata ala mena ũito vyũ kwĩ mwene nthĩ, mevo makonetye masomo, ũiiti na kĩw'ũ. Aivũthĩĩsya amwe ma ateti ala manaĩ ũtongoinĩ vu mbeenĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, aimaweta kana vai wĩa woo woneke, na kĩla mavĩtĩtye mbee nĩ mawendi moo mbene. Na ũyĩsĩ weka boss no lazima boss ũsu ũkosa ũkatũngĩwa kyaũ? Ũkatũngĩwa nani? Eh? Ve andũ nĩmamanyĩtye ona. Na Ngai nĩwĩsĩ thayũ na ngoo ya kĩla mũndũ. Andũ manamanyĩwe kwosa, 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 kwosa. Vate kĩndũ kĩkata kĩoneka. Nyie ta gavana wenyu, priority syakwa nĩ tofauti na asu angĩ. Ũkwa nĩ mũndũ mũka. Eh? Nĩenda syana isome. Nĩenda masivitalĩ mathũkũme. Nĩenda malelũ matemwe. Nĩenda andũ manywe kyaũ. Mbesa sya ũnyivya malandi nasyo. Kũkonya walany'o wa kuna mũika wa Machakos Youth Service, Mwandu Wavinya aia wandanĩ kana ala manaminie maũvundĩsyo ĩvindanĩ ĩte vaasa nĩmeetha maikwata mavalũa moo na aimaatĩanĩsya na mĩio ya kwĩyendeesya kĩ-maisha, kũĩkĩĩthya kana maũvundĩsyo moo nĩmeetha mena unĩko. Mwaka ũsu ũngĩ nĩnatrainie syana 1,200 sya Masakũ. Isyetwe na andũ ma va? Namatrain driving, namatrain bodaboda, na namanenga ICT training. Nĩnaminie syana 1000 ila inaminie, na kũkũsya ila ya some children for a year. Isn't it? Ti w'o? Certificate syoo nĩsyo tũneteele syumaa London. Kosa ya kanua kũvya syuma London ĩngĩ. Baadaye manavitie mtihani, but sio ndio vitu wa Kenya. certificate syoo nĩ syoo. Certificate syoo syoka. Kala kana kekie mechanic, kwata mĩio ya mechanic ĩno kambĩsye wĩa. Wĩkie saluni, kwata wĩa ningĩ na syĩndũ ingĩ kambĩsye wĩa. Wĩkie ũvoo wa plumbing, kwata mĩio ĩno ũthi kwa wĩa. Tia wĩna kyaũ, wĩna nĩ mbwa. Kwata mashini ya ũseũvya mbwa, kwanza mbwa ici mbesa mũikavũe. Nthĩnĩ wa ĩseso ya kelĩ ya wosani, ngavana Wavinya nĩwaweta kana nĩmekwongelanga namba ya amũika ala mekwoswa, na vena vata wa atongoi onthe kuma isionĩ sya ndũanĩ kũthũkũma kwa vamwe kũĩkĩĩthya kana ala mekwoswa nĩ ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe vyũ kĩũkwati. Mwako, yosa syana 1500. Mwaka wa serikali, kuma June mpaka kyaũ? June. Ti sawa? Yosa syana 1500. Nakyosa kuma kĩla ward. Na nĩie ma ward administrators makwa, governor delivery unit, na machief na mathũkũmayo. You must work together. Nũndũ ala machief meũthũkũma, ala ĩmwe meũthũkũma andũ. Nĩenda tũthũkũmene, tũthi kũũya ground, twose syana ila twĩsĩ kana kaa kwoo ona kũikĩwe. Tiw'o? Tũkosa syana 1500, mũsyĩ woo ve kĩndũ, na ndisomethya mũsyĩ ũsu woo kũya kana ndũnoke. Na ndiathimĩka vo, ona ĩmwe kwathimĩka vo makathianĩ, ala nĩ ma Masakũ, nũndũ nĩmo manengie kĩvĩla kĩu. Wavinya ũtũu ayendee ũkũlya ĩlembeta ya Ũkamba kũemeea vala ve ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aivithũa kana ngalĩko ya ũlei mũsyaĩĩsye Kalonzo kũkĩlya kĩlevelo kya ũpinzani ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Nĩtanenie namo onthe, na ithyĩ matũtavisye nesa, Kalonzo nĩwe masyaĩtye ete kĩvĩla kya president 2027. Riggy G, ndiye ndikũkĩana nĩ kanisani. Nyie nĩwomelewa. Nĩtanenie, na taĩ vandũ vaĩ andũ meeneana. Na kĩu kyeeka ata? Kamũsyĩ kethĩwa makeka ata? Nĩkw'o kũũngama na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Diane Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Amemba atatũ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, evo MCA Vincent Mutie wa Upper Kaewa, MCA Dominic Mulwa wa Kathiani ya Katĩ na Benjamin Chule wa Lower Kaewa, nĩmawetie kana vena vata wa kũendeea ũkwata mbau ngavana wa Masakũ kwĩanĩsya mawatho make, kwĩthĩwa kũvikĩa vau mĩlati kauta ya maendeeo yonekete isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kĩla makũlya ene nthĩ nĩ kwĩsũvĩa kũlulutĩkw'a nĩ ateti na kwasya mwolooto wa maũndũ ala maendee kwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na kya vata nĩ ene nthĩ kũthima ateti o ũndũ ũsakũani mũnene ũendee na kũthengeea. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye maũvoo. Memba ala mavikĩte kanisanĩ wa AIC wa Athiani ũla wĩ kĩlungu kya Kathiani, matongoew'e nĩ MCA wa Kaewa ya ĩũlũ, Vincent Mutie, nĩwaweta kana vai vata mwene nthĩ aendee na ũvĩngĩĩswa kĩlĩko kũkonĩa maũndũ ma ũteti wa kaunti ya Masakũ. Kwĩthĩwa kũvika vau mwene nthĩ onete ũthũkũmi wa silikalĩ ĩla yĩ vo ya kaunti ĩno Masakũ. Na nũndũ nĩtwonete wĩa wa ma, oyu wĩa wĩkawa mũngĩ wangĩ, na already wĩa wĩkĩte ata? Nĩneew'a wenda kau wa kuma Lii. O nakwa ngatetheka laminĩ ũsu, andũ makwa ma kũvika vandũ vetawa Katunda na Kyũĩ makakwata lami ũsu. Na amwĩa nĩngamwĩkĩĩa lami, nyie nĩ ngũsĩ nũnambĩkĩie kuma Kathalani Saibot. Nĩ vau nĩ sawa na ti sawa? Nĩtwĩtha na andũ aingĩ mena mayũkaĩtye wĩa. Nĩ sawa sawa? Nĩmeũka na twĩenda mo. Kana waĩle? Mambe ũtũtw'ĩka. Mwenda vandũ wa kanisanĩ metĩ. Ena mena syo. Nĩmwenda ivĩte. Lakini kana kesi kana no ona metani. Nĩwe waendany'a na wa MCA wa Kathiani ya Katĩ, Dominic Mulwa, aimakũlya ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masakũ kwĩanĩsya mawatho make ala wanengie mwene nthĩ. Ti mũkombe kw'oko, ti mũvoye vala ve Ngai, nĩ kana aendee na kũthũkũma nesa. Na ĩndĩ, nũndũ nĩsĩ vaa Kathiani sub-county, ngavana Wavinya e ngoo nzeo. Kuma ũtethya, ĩndĩ na atũi maitũ ala me Kangundo, me Matũngũlũ, me Masakũ, Ĩĩ nĩ gavana witũ. Makatũlika tu, no gavana witũ. Ĩndĩ, ta andũ ma vaa kĩsio kĩĩ, ngona mavinda tũmũya mũveto, nĩwakwasya kanisanĩ kana nũmbanĩe lelũ wa kuma Kĩtui Mũonza kũthi Ngolenĩ, wĩkĩwe lami. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũkatethya kĩsio kĩĩ, na kĩsio kĩĩ kya vaa Kĩmani, kuma Ngolenĩ mpaka Kĩtui Mũonza, kĩla kya kĩndũ ta nũndũ aa nĩ aĩmi ma kaawa, nĩ aĩmi ma makadamia, na aĩmi ma mboka. Kwoou maloli makokaa kũu makakua mboka makatwaa mpaka masoko ma kũya. O ĩngĩ maendeea na kwongela kana mawatho ala ngavana wanenganie ve ĩvinda ya kũmeanĩsya kwĩthĩwa yu ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu ya myaka 3. Na ĩndĩ ii nĩwone kũkua mpaka 2028. Na ĩndĩ twamina ũvika vau 2028, o nenyu amwaitũ ala mwĩ va, tyo mwana na tyo mũsũvĩie mĩsyĩ. Syĩndũ ila waathiwe nĩsyanyia myaka 3, na tyo ũmĩĩsye waananga mũsyĩ. Kwoou nĩva tũvĩtĩte mama gavana, syĩndũ ila ũtiete tũkeanĩsya, kwani ngoteka ngũendete ũioka Ngai atwia thayũ. MCA Dominic Wamwenda, ngavana kaũntĩ ya Masaku, kũendeea na kũkwatĩlĩla ũthũkũmi wake ate kũsisya ũtee na kũkwata ene nthĩ mbau, na mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma na maũndũ angĩ ma vata katĩ wa ene nthĩ. Nĩ ũu ũendee na kũkwatĩlya katika department ya agriculture, ũkaendeea na kũseũvĩsya masoko ma mĩsanzĩ, masoko ma mboka, ma sukuma na ma kaawa, kwatĩlĩla nĩ kana aĩmi aa nĩ aĩmi, aĩmi aa maikatumĩwe nĩ mboo ila syũkaa kũthooa makadamia, syũkaa kũthooa mĩsanzĩ, kwatĩlĩla nĩ kana mamanye kũkwata mbesa. Wakati nĩ kwĩthĩwa ta MCA tũkaingia, wendaa kũkwata kw'oko mbunge ĩĩ, na kwoou ũmesua, ũisyoka, ũisyoka, ona ithyĩ mbunge ĩĩ, tũyasyoka twende. Kuma Kathiani, kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ngwatanĩo ya ũtetea mavata ma alimũ Kenya ũvonge wa Masaku nĩyeeleisye kana nĩminĩtye kũvikya mavata ma alimũ ma JSS mbee wa mbunge nene na kwĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩ nene, na yu meteelete ũsũngĩo kũkona maũnyungunyĩsyo moo ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno kauntinĩ ya Masaku, Mũsembi Katuku, nĩ kana amwe ma maũnyungunyĩsyo ala alimũ ma JSS methĩĩtwe mayũkĩlya nĩ kwenda sukulu sya JSS syĩyĩũngamĩe na kũvetwa kuma sukulunĩ sya mũsingi, vamwe na mathĩna angĩ ala maendee na kwĩkalĩĩla alimũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũsembi Katuku elesye kana ĩtina wa maandamano na kwĩtha manamanthĩte kũvikĩa mũvĩa wa kĩsomo, yu kĩĩo kyoo nĩkyeosiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu wa kĩsomo na kũvika mbee wa mbunge, vala yu meteele maũsũngĩo ma kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe maithyũlũlũka alimũ ala meũvundĩsya amanyĩw'a ungu wa walani wa JSS. We have pushed that up to parliament. Actually, we have made our petition in parliament on this matter so that we have that autonomy given to the junior schools. And I'm told, and in fact, when we went for the World Teachers' Day, the PS said that they have listened to our cries and they are going to look into the matter. So far, I think things are not bad. Very soon, we are going to achieve this autonomy. Ĩvindanĩ yu, namo alimũ aa nĩmaelesya kana ũmwe wa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla nĩ kwĩtha alimũ amwe mathi internship matethĩĩtwe mayĩkĩĩwa myaka ĩla mekalaa ungu wa internship ta myaka ya ũtũĩka kana experience, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ndũmatũnga na ĩtina mesa ũkwata wĩa myaka ĩsongete. For example, we have one challenge. Mwalimu alianza kusomesha 2012 na experience yake hakuna mahali inahesabika mpaka wakati ataajiriwa na serikali TSC. Hii ina maana kwamba ile kazi yote ambayo amekuwa akifanya ya ualimu hakuna mahali inatokea in his professional growth. And we need a body that is concerned with that thing. Surely all TSC to acknowledge mwalimu akiajiriwa, hata kama ni private sector, kukuwe kuna filing of reports so that profile ya yule mwalimu inajengeka. Tusije tukajipata mahali ambapo mwalimu kwa sababu amekuja kwa serikali ati ndio anaanza kazi. Even an exchange program within the the private sectors will be good if accounted for within the job growth. Now, we cannot have 10 or more career progression guidelines, steps, professional steps. That is exploitative. Mwalimu ameanza kazi akiwa 35 years, kila professional group akae 3 years. Hiyo inamaanisha kwamba hata akuwe mwalimu bora aje, hatawahi fika kilele cha kazi ile ya walimu. Ĩngĩ nĩmakũlya mawalany'o ma mathaũ ma syana ila syĩ ungu wa junior secondary syĩthĩwe syĩ mbathany'e na ila sya sukulu sya mĩsingi na mawalany'o onthe o namo kũvathanw'a. Zobe na Msuwele ni mamoja ama ni wamoja, ni kitu kimoja. Sisi wote ni walimu tunajua, au sio? Lakini ikiwezekana sisi kama wana JSS tupewe fursa tujisimamie, na nafikiri kwamba mambo yataenda vizuri, ili ikifika games ziwe zimejipanga vizuri. Siku ya michezo JSS wanafanya yao, wengine pale wanafanya yao, alafu unapata kila watu wana fursa nzuri ya kujiendeleza, alafu wanafunzi wetu pia watajua kwamba kuna shule ambayo inaitwa junior school tofauti na primary, tofauti na senior school, na mambo yatakuwa vizuri bila mkwaruzano. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ saa 1:30, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa saa 1 wa kĩokonĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthĩa ndiũnengelelya kĩla kĩ mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.